Hidek tabayang adia hisap panjang masa disu adia kawin hijau urang kaya udah agia kado sabungkui ayamato and 3G Bundar Bang RV untuk apa guna udah de adi udah nan bansai bantu buru pulau orang tua adia pasti ndak suko udah nan bansai ko jadi minantunya hello carilah orang nan kaya supaya isu hidup adik senang kalau jauh udah pasti tani ayo bisa adik malu di kala ande urang memang iyo udah sayang ke adik tapi adik pasti indah kan support and 3G bayang adik sepanjang masa bisu adik kawin jo orang kaya udah agia kado sabungkui ayamato laitan tu de adik isi hati udah nan marano saja dia tinggalkan memang iyo udah sayang bagai adik tapi adik pasti indah kan suko and 3G personnya buat anda biarlah udah menangis saja hendek tabayang adik sepanjang masa bisu adik kawin do orang kaya udah agia kado
sabung kui ayam mato laitan ude adia isi hati udanan marano saja adia tinggalkan. Untuk apa guna udah de adia udah ko bansai bantu burah pulau. Orang tua adia pasti ndak suko denai nan bansai ko jadi minantunya. Hello carilah orang nan kayo supaya isu hidui adia sanang. Kalau jauh udah pasti tani ayo isu adia malu digalaan de urang. Memang iyo udah sayang bake adia tapi adia alum tentukan suko.